Na·simang sakantikon changsatai rimchaksoa ripengrang ia video-na. Anga ia video na·simangna maidake Facebook page-kora kuliachim ba create ka·achim na·simangna da·o anga kulie mesokanggen. Na·simangni gisepo saoba saobarang page kulina changjaenga ong·ode ba na·simang da·osa skanggipa changna page kulina chanchienga ong·ode, ia video-ko name dake nie ra·angna gita joton ka·bo. Ia video-ko nie ra·ani ja·mano na·simang page kulina start ka·bo ba a·bachengbo. Na·simang ian page kuligenchim ong·ode aro page-o video-rangko upload ka·genchim ong·ode tangka kamaina man·a ine bang·an da·ode ma·sienggen. Indiba saoba saobarangde haida page kulina da·alonaba changjaengnaba donga aro jajaengnaba donga. Uni gimin na·simang skanggipa maidake page-kora kuliachim na·simang name dake nie ra·angna gita joton ka·chengbo. Anga na·songna da·o screen-ona re·angemona joljol kulie mesokna, hai niangbo. Hai ripengrang, da·ode na·simang name dake nie ra·angna gita joton ka·bo. Na·simang ia Facebook apps-ko nikatenga. Na·simang Facebook apps dal·gipaosa na·simangni Facebook account-ko login ka·eming ua gitasa create ka·bone ripengrang. Ia Facebook apps-ko anga sikdepatenga. Facebook apps-ko sikdepatani ja·manode na·simang nikna gita man·enga. Ia angni profile ne. Ia an·ching profile-ni ning·ao an·ching page-kode create ka·na gita nangabamo. Ia na·simang logo-ko nikatenga. Indiba an·ching da·ode ia three line dakgipao sikdepatna nanggen. Ia three line angni saldawilgipao ne. Niangbo name dake sikdepatjok. Ia three line dakgipao sikdepatani ja·manode na·simang nikna gita man·enga ka·mao see more. Ia see more inggipao sikdepatbo, na·simangna iano page inggipako iarango mesokjagenchim ong·a ong·odemo. Anga see more inggipao mesokjanigimin sikdepatgen. See more inggipao sikdepatani ja·manode iako saldoatbo, saldoatgenchim ong·ode na·simang nikna gita man·enga ia page inggipako. Ia page inggipa ne, ia page inggipao sikdepatgen. Ia page inggipao sikdepatenga. Diamond da·ode ango baditagi page-rang dongachim ia gimikko na·simang nikna gita man·engamo. Dakeming da·ode an·ching page gital create ka·na am·enga. Uni gimin an·ching da·ode ia create inggipao, ia plus dakemina create inggipa donga, iano sikdepatgen ne. Anga sikdepatenga. Iano sikdepatani ja·manode na·simang nikna gita man·enga. Ka·machi blue colour mo. Get started inenga ia. Get started inggipao sikdepatbo. Get started-o sikdepatenga. Get started-o sikdepatani ja·manode na·simang page-ni bimingko iano sebojokne. Na·simang page kuliengon na·simang maidake na·simangara page-ni bimingko dongen, uade na·simangosa pangchakenbamo. Na·simang name dake nim an·tangtangni namnikako mo donbo. Anga da·o donataigenok. Iano an·tangni bimingchin dontaigen ge·sa, anga iakore dake dongen. Tours Live. Ian dakerang donatakainok ong·ade da·ode. Ne. Dakemina da·ode next dakatna nangaigenok. Na·simang namnikgenchim ong·ode ia angni page gitalko mo follow ka·jolbone ripengrang. Dakemina hai next dakatainok ne. Next dakatenga. Next dakatani ja·manode na·simang iano category-ko na·simang choose ka·boha. Mai dakgipa category-ko na·song dongen. Beben, ianode na·simang music, band, health and beauty-kosan mesokengamo. Ia supermarket convenience-kosan mesokenga. Na·simang iano local ma, na·simang personal blog ba na·song digital creator ma mai iako na·simang ianiko choose ka·na gita man·gen ne. Dema anga iano search ka·atna, iano sikdepengna search ka·atna video creator dongama dongja nina. Video creator dongama, gaming video creator inesan mo. Iano na·simang dake na·tobengko nina. Sorry. Video creator ine search-genchim ong·oba, video creator dongjamo. Na·simang nikna gita man·enga. Donggenchim ong·ode iano na·dogen ne. Na·simang anga da·o dingtang dake maibataina, search ka·ataina. Ino blogger. Blogger dongama dongjama? Blogger-ba dongjana, nibo na·dojaenga. Dakemina personal blogger inggipa dongama dongjama? Ichi na·simang nikna gita man·enga, ichi ian donga, uarangde na·dobaenga ne. News personality inerang seakoba na·simang nikna gita man·enga. Child care service inerang seako na·simang nikenga. Personal assistant inerang seako nikengamo. Iano anga maiko donatgenok, ianode anga property inerang donataigenok ong·ade. Property inerang donataigenok. Na·simangni skako inode jekoba donaibo property inerang donataigenok. Jeming da·ode create daktaibojokne, na·simang jeko donaha, ua na·simang ong·aiaha ine nikgenchim ong·ode, na·simang create ingipako sikdepataibojok. Ia blue colour anga create sikdepatenga. Sengbo, sengbo, sengbo. Create inggipako sikdepatani ja·manode na·simangna ian dake mesokenmo. You've created your page ine seako nikenga. Na·simang what best describe your goals ine seako na·simang nikna gita man·enga. Na·simang bako create maiba ka·gen na·songara ia kosakgipakoma ia second-gipako. Na·simang video tarie nakenga ong·ode ba na·simang an·tangtang content-rangko tarie upload ka·na nakenga ong·ode na·simang iako select ka·bone. Indiba iako select ka·genchim ong·ode promote your products or services inggipa iademo. Iade dal·dala company, abi jabi dakgiparang jemangan dongachim uamang iakode haida tick mark ka·e kulinaba donga. Diba an·chingde video creator ong·ani gimin ba video-kosa tarigen ong·ani gimin iako gnigipako tick ka·gnok. Anga tick ka·atenga ne. Tick ka·atani ja·manode na·simang continue dakataibojok. Continue-ko sikdepatenga. Continue-ko sikdepatani ja·manode na·simang iano cover page, iano logo, iarangko na·song donna gita man·gen. Donna sikenchim ong·ode joljolan, diba na·song ja·manoba iarangkode donna gita man·gen. Mo, anga da·o cover page-rangkode donatjawaha, na·songba ia camera dakgipao nibo sikdepe donna man·aigen. Ba na·simang uchi create ka·ani ja·manoba an·chingni logo-o sikdepen mo, profile-o, an·chingni Facebook profile-o jedake donachim, ua daken donna man·aigen ne, ripengrang, iarangkode. Changja ong·ode ba man·ja ong·ode na·simangna anga ja·mano doneba mesokataigen. Na·song man·jaode man·ja aganataibo. Demin da·ode an·ching next dakataigenok ne. Next dakatenga. Next dakatani ja·manode na·simang ia nikenga. Invite friend dakjolnaba on·enga. Na·simangni profile-o jegita friend-rang dongachim, uarangko na·song invite ka·na man·gen. Ia invite friend gipao sikdepemingna. Invite friend-o sikdepatgenchim ong·ode ian nang·ni main profile-china redirect ka·anggen. Uan main profile-ko sign in, switch dakemingna invite ka·na man·gen ne. Invite ka·anirangkoba anga na·songna changjagenchim ong·ode, ja·mano video tariatgen, changjaode na·song changja ine comments ka·bo, tariatbo, ba skiatbo inemingna aganatbo ne. Demin da·ode an·ching iakoba watangaigen, next dakataigenok. Next dakatani ja·mano na·simang ia ning·a, add your favorite to Pictures Live inemingna seakoba nikenga na·simang. Iakoba na·simang see more suggestion iarangko na·simang sikdepemingna iano joljol dakana sikode dakangna man·gen. Diba da·ode an·ching ia page-ko complete ka·chengna mo, unigimin next dakangaigenok iakoba. Next dakangani ja·mano na·simang nikna gita man·enga. Ianoba na·simang naibabo iarangko nina gita man·enga. Ianoba ia skanggipako donaibo, page notification on your profile inenga. Page notification an·chingni profile-ona sokangchina maibagen mo, nakatgen ba ia angni profile-ni biming ia Pitol DC-ra. Page-ni notification profile-ona sokgen. Iako tick mark dongenchim ong·ode aro marketing and promotional iade, iakode an·ching content tarigiparangde iakode daknabe, iako tick mark ka·nabe, iako sakon donaibo ne. Demin da·o iakoba an·ching done dakataigenok ne. Nina sengbo da·ode ong·aigenok ne, switching profile inenga ne. Da·ode ong·aha ne ripengrang. Ian create ong·aiaha. Na·simang da·ona kingkingba comments ka·giparangba dongaenga ne. Angnaba maiba page kulie on·atbo inerang iachi tolnggipa nakatbachim, anga uko maibataijok, maina ukode da·o an·ching setup ka·jawa mo. Na·simang mitam mitam sing·atgiparang dongani giminsa ade video-ko tariataia. Haida mitamrangde jajanirang dongkuengako inemingna badiaba badiabarango. Maina basakobade dingtangaba dingtangaia mo, dikdiksani gisepo ina gita update ong·ani kri. Indakemingna ripengrang page create ka·ade ian ong·aiaha. Na·songna ja·mano anga maikoba changjaenga ine nikenchim ong·ode mo na·song comments ka·na gita man·gen. Anga profile-rangkoba done mesokatgen aro invite friend dakerangba mesokatgen. Na·simang changjaode changja comments ka·e janabatbo. Beben bang·an changaia, indiba saoba saobarangde changpagijagiparangba dongainaba donga. Donggenchim ong·ode na·song comments ba inbox ka·emingna ian dakbani un video tariatbo ine na·song recommend ka·na gita man·gen ne ripengrang. Deming da·o an·ching ia three line dakgipa sikdepe nipilna mo. Three line-o sikdepatgenchim ong·ode iano, andeming da·ode iano sikdepataina, iano sikdepatgenchim ong·ode na·simang nikna gita man·gen. Sorry, sengbo. Deming ia nibo ia kosako na·simang nikna gita man·enga, ian ne. Ian Pictures Live inggipa nangni da·o gital page create ka·gipa ripengrang. Na·simang da·ode ma·signok mai dake page-ko create ka·amo. An·ching chang·gipin video-o grongtaina sakantikon mitela.